Dear God, thank you for this morning and thank you for the gift of life. Thank you that we can meet again after a long week to rest and contemplate upon your word. We thank you for taking care of us spiritually, physically, and mentally. May you guide us through this study. In Christ's name we pray. Amen. Okay, so last time we covered Revelation 4 and 6, 4 and 5. Kwixesha elidluleke sithathe uRevelation. Again, Revelation what? 4 and 5. 4:15. 4:15. Chapter 4 and 5. Sithathe chapter 4 no chapter 5 wesithilelo. Yeah, which introduced us to the throne room in heaven and how all heaven is focused on the work of salvation. Ebisivezela ke isibonisa umsebenzi owenziwa ezulwini nokuthi izulu lithathela phezulu kangakanani lento yokusindiswa komuntu. So our lives may seem insignificant because of all the troubles and trials we are going through. Ubomi bethu ke bungabonakala bungathi abucacanga ngenxa yezimo esithi sijongane nazo zobomi. But heaven has come to a standstill just focusing on us. Izulu lona libeke konke la thatha amehlo lawa bhekisa kuthi ukuze konke kulungele kubekwe kwethu. So just a breakdown of the book of Revelation. Sithi ke sicakacele incwadi yeRevelation. Chapter 1 shows us the chain of communication. Isahluko sokuqala usibonisa ngekhonkco lonxibelelwano. Chapter 2 and 3 were about the 7 churches. Usahluko sesibini nesesithathu simayelana namabandla asixhenxe. Chapter 4 to 7 will be about the seals. Usahluko sesine ukuya kwesesixhenxe kuzomayelana namatywina asixhenxe. 8 to 11, the 7 trumpets. 8 ukuya kuma ku-11 umalunga namaxilongo asixhenxe. So we're starting with the seals today. Sizawuqala ke ngamatywina namhlanje. Can somebody read for us Revelation chapter 6 verse 1 and 2? Chapter 6 verse 1 and 2 siyafunda. Ndabona xa imvana yalivulayo elinye lamatywina, ndeva enye kuzo izinto eziphilileyo zone isithi ngathi kungesandi sokududuma, yiza ubone. Ndabona nalo ihashe elimhlophe, lowo ke wayihleli phezu kwalo enesaphetha, wanikwa isithsaba, waphuma eseyisa nokuze eyise. Thank you, Futi. Yabonga. So the 7 seals is going to introduce us to a course of history. Amatywina asixhenxe ke aza kuthi asikrobise kwimbali ethile. This history parallels the history of the 7 churches. Le history ke ihambelana ngokulungelelwana namabandla asixhenxe. But as you know, we've learned that we study the Bible line upon line. Njengoba sisazi ke xa sifunda iBhayibhile siyifunda ulayini phezu komunye ulayini. Each line gives us, emphasizes a specific aspect. Xa ngaba ukwindawo ethile seyibiziwe isukuba inendawo inomba othile efuna ukuzisa ezingqondweni. So we can also view the churches and the seals as 2 different lines of the same history. Singathi ke ngolo hlobo xa siwajonga amabandla sibone olayini abathile abaveza izintlu ezahlukeneyo zembali. But giving more information is like a repeat and enlarge.
Kunikezwa ke ulwazi oluninzi, kuphindwa into ethile ebikhe yaxelwa kodwa seyisengeza ityetyiso. So we see a lamb. Sibona imvana. That lamb represents Christ, as we know. Leyo mvana ke imele uKristu njengoko sisazi. And this is the lamb that has the power to open the seals of this book that John is seeing. Yilo mvana ke enamandla okuvula le ncwadi njengokuba eyibona uJohn. Futhi, if you can continue and read verse 3 and verse 3 and up to verse 5. Sifunda ke uverse 3 ukuya kuma kuverse 5 kwisityhilelo chapter 6. Ayalivulayo elesibini itywina, ndeva eyesibini into ephilileyo isithi, yiza ubone. Kwaphuma elinye ihashe libomvu, lowo ke wayehleli phezu kwalo wanikwa igunya lokulususa uxolo emhlabeni, nokuze basikane, wanikwa ikrele elikhulu. Xa yalivulayo elesithathu itywina, ndeva eyesithathu into ephilileyo isithi, yiza ubone. Ndabona nalo ihashe elimnyama, lowo ke wayehleli phezu kwalo ubenesikali sokulinganisa esandleni sakhe. How far did you go? Verse 5. Verse 5. Yes. Okay. All right. I don't know if it's the same because verse 5 is what's talking about the Lion of the tribe of Judah who's prevailing to open the book. Okay. No, it doesn't look like it's the same. Yeah. I could hear it wasn't sounding the same. Yeah. Because it's talking about a horse, a black horse with someone on it with a scale. Oh, okay. Okay. Which version is that? It's the vernacular version. Yeah. Then that means we need to be vigilant, eh? Indeed, because we don't start talking about the horses until we get further down. Yeah. No, actually, verse 5 on my side as well, it's speaking about the black horse. Okay. Oh, I think we were reading the wrong chapter. It's chapter 6. Sorry. It's okay. It's chapter 6, not 5. Were you in chapter 5? Oh. Okay. We're in chapter 5. It's chapter 6, verse 1 and 2. Okay. Okay, dear. I think that is in chapter 5 on my side, right? According to, it's chapter 5. So read chapter 6, 5. Verse 1 and 2. Chapter 6, verse 1 and 2. Ndabona xa imvana yalivulayo elinye lamatywina, ndeva enye kuzo izinto eziphileyo zone isithi, ngathi kungesandi sokududuma, yiza ubone. Verse 2, ndabona nalo ihashe elimhlophe, white horse, lowo ke wayehleli phezu kwalo enesaphetha, wanikwa isithaba, waphuma eseyisa nokuze eyise. Okay, thank you. So we are on track. So there is a lamb. The lamb represents Christ, who's the only person that's worthy to open the seals. Ukhona ke imvana apha, mvana esiyaziyo kokuba inguKristu, oyena okuphela komuntu onamandla okanye onegunya lokuba avule amatywina. And number 7 represents completeness and perfection. We know that. That's basic Adventist understanding. Siyazi ke ngokweziseko nje zemfundiso zobulindi, u7 umele into egqibeleleyo nepheleleyo. So what we're going to see is that each time Christ opens a seal,
history unfolds. Into esizayibona ke kukuba tyhina ngalinye elivulwayo lisivezela okanye lisingeniswa kwimbali ethile. So the seals are events of a religious character. Amatywina ke ithi loo nto ziziganeko ezithile ezityhila isimilo esithile senkolo. It's a role of history. Imbali ethile esongiweyo. So the first seal is the white horse. Itywina lokuqala ke lihashe limhlophe. Why does God use the symbols of a horse? Kutheni uThixo esebenzisa isimboli yehashe? Any volunteers? Khona ocinga ukusinikeza impendulo? Yes. I believe because horses were used by kings as a transport of kind of honor to the kings, and also in times of war. So horses were a transport that was used to overcome and conquer by the kings and the kingdoms. Then God takes this symbol, as we have already said, that is to show us the history, the kingdoms from kingdom to kingdom. Okay, you can interpret that. Oh, ndicinga into okokuba uThixo usebenzisa le symbol yehashe kuba amahashe besoloko esetyenziswa zizikumkani. Okokuqala nje ibiyindlela yokuhamba ebonisa iwonga kukumkani, esetyenziswa empini, esetyenziswa ekubeni izikumkani zinqobe ukuthatha umbuso zimisa owazo. Oh, so you're right, Futhi. Nyanisile ke. A horse is one of the most elegant, most beautiful animal there is. Ihashe ke lelinye lezilwanyana ezihle ezikumgangatho ophezulu. We know horses are used in war because they are fast and powerful. Amahashe ke asetyenziswa emfazweni ngokuba anesantya, ayabaleka namandla. They symbolize sovereign power. Amele ke ubungangamsha. They also represent a kind of a dispatchment. Amele ke dispatchment, please assist. It's like when you're dispatching something to go and deliver something. Yeah, amele ke ukususwa kwezinto ezithile zisiwa kwenye indawo. They also represent divine judgment. Amele ke ugwebo olungcwele. So the first one is a white horse, and white represents purity. Elokuqala ke ihashe limhlophe, ubumhlophe ke bumele ubunyulu. So this white horse is dispatched to go and do a work. Elihashe ke likhutshiwe ukuze lihambe liyokwenza umsebenzi. It has a bow and the rider has a crown on their head. Linesithaba nalo oliqhubayo uthwele isithaba entloko. So the crown is a symbol of royalty. Isithaba ke luphawu lobukhosi. So this whole imagery represents the church of Ephesus. Lo mfanekiso ke uwonke umele eliya bandla lase-Ephesus. Because God dispatches it as a pure church that is going to go and conquer. Ngoba uNkulunkulu ulikhuphile walibona njengebandla eliphumileyo ukuze likwazi ukuyonqoba. It represents how that apostolic church went forth aggressively preaching the gospel of Christ. Iveza nokuthi ibandla elo labapostoli laphuma ngokungafihlisi nangesibindi liyoveza livakalisa indaba ezilungileyo zikaKristu. The gospel of Christ was a message of freedom, liberty against the Roman system of despotism.
ibandla likaKristu yayibile ibandla ebeliyoveza inkululeko nokukhululeka kwasengqondweni obephikisana ke nobuntambo olukhuni nobuzwilakhe baseRoma. It was the church triumphant. Libandla leyisile liseyisa. I think if you want to read more about it, go to the chapter entitled "The Church Triumphant" in Acts of Apostles. Bangaba ufuna ukufunda kabanzi, ambuye ufunda isahluko esithe ibandla liseyisa kwincwadi Acts of the Apostles. Whatever work Christ gave to these people, they fulfilled it. Nawuphi umsebenzi uKristu bezowunika aba bantu bebeza kwenza ngokugcweleyo. They attempted much and they expected much and they did much. Baye bazijula besenza okuninzi belindele okuninzi becela okuninzi. Even when they fell in the line of duty, when they were imprisoned and persecuted and mocked, they continued to do the work. Khona amaxesha bebeke bafuna bawe besempini njalo bebanjwa bechutshiswa bephoswa entolongweni, kodwa loo nto ayibathintelanga babaqhubeke besenza umsebenzi ngamandla uKristu afuna bawenze ngawo. Every member was like a channel through which God could communicate the message to the world. Ilungu ngalinye belingumjelo abewusebenzisa uThixo ngokuthembekileyo okuzisa indaba ezisuka ezulwini zisiza elihlabathini. So let's read verse 3. Siya ku verse 3. Chapter 6, right? Yes. Ayalivulayo elesibini itywina ndeva eyesibini into ephilileyo isithi yiza ubone. That's verse 3. And Then 4? Verse 4, kwaphuma elinye ihashe libomvu, lowo ke wayehleli phezu kwalo wanikwa igunya lokususa uxolo emhlabeni nokuze basikane, wanikwa ikrele elikhulu. Okay. So what we identify here is the second horse, which is red in color. Apha ke kule ndima sigqiba kuyifunda sifumana kuvela ihashe elibomvu ngombala. And red represents blood. Ubomvu ke umele igazi. And the rider on the horse has a sword in his hand. Umqhubi wehashe ke ohleli phezu kwalo unekrele phezu kwehashe elo. And he's given power to take peace from the earth. Unikwe ke amandla okususa uxolo emhlabeni. So again we see that this is a dispatchment. Siyabona kwakhona into bakukhona into ethile edluliswayo apha. But this one is going to be a dispatchment of blood. Apha kodwa ngoku kudluliswa ukuchitheka kwegazi. It represents it represents the time of the persecution that followed the first period of conquering. Lixesha ke eliveza eliya xesha lentshutshiso ebelandulelwe lixesha lokoyisa. Because this is the time of the response of the pagan empire to what Christianity was doing. Kuba eli ixesha kulapho iempire isabela khona kule nto amaKristu ayenzayo. This rider was given power to take peace from the earth. Loko uhleli phezu kwehashe wanikwa igunya lokususa uxolo emhlabeni. So it's the period of the persecution of the Christians. Lixesha ke lokuthutshiswa kwamaKristu. But towards the end, we saw when we were looking at the church of Smyrna, that Satan changed his strategy. Xa kusiya ke esiphelweni sele period yexesha lesibandla leSmyrna siyambona uSathana uyazitshintsha indlela yokwenza.
because the more he tried to kill the people, the more the gospel spread. Kuba uthe ngokuya ebabulala abantu wafumanisa into kokukhona iya isanda isabalala igospel. So what he could not accomplish by persecution, he decided to accomplish by flattery. Ubonile ke uSathana kokuba xa le nto afuna ukuyenza engenako ukuba ayiphumelelise ngokutshutshisa abantu ngcono akwenze oko ngokwenza amaqhinga athile. So that brings us to the third horse, verse 5. Le nto ke isisa kwihashe lesithathu elikuverse 5. Should I read? Yes, please. Xa yalivulayo elesithathu itywina, ndeva eyesithathu into ephilileyo isithi, yiza ubone. Ndabona nalo ihashe elimnyama. Lowo ke wayihleli phezu kwalo ube nesikali sokulinganisa esandleni sakhe. Thank you. So in this seal is represented the time of the compromise. Eli ke itywina lisisa kweliya xesha abantu bebethengisa ngenyaniso belungiselela. Constantine is the best symbol we can use for this time period. Constantine ke ngiyena mntu esingamsebenzisa beyisimboli ekuthatshele ngeli xesha. This is when Satan is going to do a most amazing work. Kulapho uSathana ezakwenza imimangaliso emikhulu. Is going to convert paganism into Christianity. Uzawuguqula ke ubuhedeni abenze bube bubuKristu. Persecution will stop and Christians will become more relaxed. Iintshutshiso ziyaphela, amaKristu aqale azive khululekile. They're gonna forget their first love of Ephesus. Baza kulibala ke ngothando lwabo lokuqala ebebenalo ngexesha lase-Ephesus. And while they're in a relaxed mode, Satan is going to be hard at work. Ngexesha ke bona besakhululekile bengcebelekile, uSathane yena uqalisa asebenze nzima. The man of sin is going to be in the incubator. Indoda yesono ihleli phaya kulaa ndawo yokuqandusela. And that ends in paganism being baptized into Christianity. Ze ke loo nto ikhokhelele ekubeni ubuhedeni bubhabtizelwe ebuKrestwini. So in this symbol, we see in this time period of the black horse, we have three symbols that are mentioned. Ngeli xesha ke leli hashe limnyama kuneesimboli ezintathu ezithi zivele. The first is the balances, then the wheat and barley, and the oil and wine. Eyokuqala sisikali, eyesibini ingqolowa ehamba nebhali, okwesithathu i-oil newayini. As far as the balances are concerned, Ngokumayelana ke nesikali, what Uriah Smith says is that it's a symbol of how the role of the king and priest became united in one person. uthi ke uRiah Smith xa icacisa kwisisimo apho umpristi nokumkani beba yinto enye bebumbana. And as they lost the spirit of God, these priests of the church, ngeli xesha ke abapristi ababebandla belahlekana nomoya kaThixo, they appointed themselves as judges over men. bayazenyula bazenze abagwebi ngaphezu kwabanye abantu. In other words, it's in their power to decide what is right and what is wrong. Ithi ke le nto izitongoko zizaba lapha kubo ngabo bazoxela batsho uba nantsi elungileyo nantsi engalunganga. Barley and wheat is all about trading and the love of money and being engaged in worldly goods. Ingqolowa ke nebhali kumayelana norhwebo, nokuthanda imali, nokungena nzulu kwizinto zehlabathi.
So you can see how church members were preoccupied with the pursuits of the economic pursuits. Yeah. Uyawubona ke into yokuba amalungu ebandla azizalise kangakanani ingqondo zawo ngokufuna ukuba babe nezinto ezizasehlabathini. And a voice comes from amidst the four living creatures that we saw in Revelation chapter 4. Kuba khona ke ilizwi elizawuphuma kwizinto ezine eziphilileyo ngokweSikhilelo chapter 4 that says, hurt not the oil and the wine. ezithi ungayichukumisi ioyile newayini. This was a caution about the dangers of the love of money. Isisilumkiso ke esibe sivela siveza ubungozi obumayelana nokuthanda imali. Let's read verse 7 and 8. Verse 7 and 8 ke uthi xa yalivulayo elesine itywina ndeva izwi lento ephilileyo yesine lisithi yiza ubone ndabona nalo ihashe eliluthuthu lo ke wayihleli phezu kwalo engukufa igama lakhe nelabafileyo lilandelana naye banikwa igunya lokubulala kwisahlulo sesine somhlaba ngekrele nangendlala nangokufa nangawo amarhamncwa omhlaba. So this is the next horse, the next period of time that is dispatched, and it's the pale horse. Lelinye ke ibakala lokukhutshwa kwembali eli apho sibona khona ihashe elilithuthu. Remember that these are horses. Let's not forget. Sikhumbule ukuba ngamahashe la. So every time a horse is dispatched, it will go and do a work and in a powerful way. Ngalo lonke ixesha ihashe likhutshwa liyaphuma lokwenza umsebenzi kunjalo nje uzawenza ngezigalo namandla. So after the period of the red horse, the white horse, that's the period of victory. Then the period of persecution. Emva kwehashe lokuqala ebelilihashe ke loloyiso kulandela ihashe lentshutshiso elibomvu. Then we came across a horse of darkness. Seza kwihashe lobumnyama. And now what Urias calls an unnatural color horse. Uriah ke uthi lumbala lo ongaqhelekanga ngokwendalo wehashe. It's pale and yellowish. Uthuthu uphinde bengathi unokuba yellow. It's the color of green vegetables when they've been sitting around for too long and they start to become yellow. Lo mbala ke oyelo ngumbala othi ufunyanwe ziyimifuno elihlaza xa ihlale ixesha elide endaweni emnyama. You know that those vegetables are sickly and it's a sign that they are losing their vitality. So khumbula ke into yoba lo mbala uxela ukuba le mifuno iyabonakala uba ngoku inako ukufa nexabiso layo liyaphela. So that's why you see this color pale is connected with death and hell. Umbala ke oluthuthu uwanyanyaniswa nokufa kwakunye nesiyoko. But it's still a horse, so it will still do its work in a powerful way. Ewe ke iselilo nihashe sizawuqhubeka lisenza umsebenzi walo ngendlela enamandla. This was the time of the papacy, the papacy's unrebuked, unrestrained, persecuting rule. Can you please come again? This was the time when the papacy ruled unrebuked, unrestrained. From 538 to around the 1500s, nobody could touch the papacy. Sukela kumnyaka ka 538 ukuya kumnyaka 1500 akho mntu benokuyichukumisa iphepesi.
That is a period of almost, well, over 1,000 years. Lixesha ke eli elingaphaya kweminyaka eliwaka. I don't know if we can really visualize that. For 1,000 years, the papacy worked without anyone daring to rebuke them. Ndazi imali lokhe siyicinge nzulu na. Iphephesi iminyaka engapha kwewaka iyazenzela itshutshisa abantu abakathi kungekho umuntu oyinqandayo. They destroyed the conscience. They prevented people from learning and advancing. Basitshabalalisa isazela nengqondo yomuntu, babathintela abantu ukuba bakhule bakwazi ukuba babe nengqondo ephaphileyo. People died by the sword through hunger and other instruments of death that the institution used. Bafile abantu bebulawa likrele nayindlala, bebulawa nazizixhobo bezisetyenziswa liqumrhu ele belikhona. This is the period of the wilderness. The church ran into the mountains to hide. Lixesha eli lapho belisentlango ibandla libalekele ezintabeni ukusindisa ubomi. It is said that Christ suffered in the person of his saints. Kuthiwa ke uKristu uve ubuhlungu esebuntwini ngabangcwele bakhe. I know we identified the wilderness period as being from 538 to 1798. Ndiyazi ke kokuba ixesha lasentlango siye salichaza sathi lisuka ku-538 ukuyoma ku-1798. But when we look at the history of the seals, Kodwa ke xa sijonga imbali yetywina eli, we can see that during this dark period, singakwazi ukubona okokuba ngeli xesha lobumnyama the darkness did not continue for the entire 1260. ubumnyama abukhange bude ke buqhube le minyaka i-1260 ngokupheleleyo. Somewhere along the line, things began to change. Ngandlela ithile ke ngokuhamba kwamaxesha izinto zizaqalisa zatshintsha. So let's read verse 9 to 11. 9:11. Sifunda ke uvesi 9 kuyoma ku-11. You will 9, see how 11. things change. Yeah. So sawubona kuba izinto zenzeka njani. Xa yalivulayo elesihlanu itywina, ndayibona ngaphantsi kwesibingelelo imiphefumlo yabo babesikwe ngenxa yelizwi likaThixo nangenxa yobungqina ababenabo. Baye bedanduluka ngezwi elikhulu besithi, kodwa kube nini na, nini into zonke oyingcwele, oyinyaniso, ungagwebi, ungaliphindezeleli igazi lethu kubo abemiyo phezu komhlaba. Banikwa bonke ngabanye iingubo ezinde ezimhlophe. Kwathiwa kubo, basakuphumla ixesha elincinane, bade bazaliseke nabangabakhonzi nabo, nabazalwana babo, abaza kubulawa kwanjengabo. So John sees this progression from a white horse to a pale horse. UJona ke ubona okukuhamba kwezinto zisiya zilandelelana kusukela kwihashe elimhlophe ukuya kwihashe elithuthu. Things started out so well and they ending in such a dark history of persecution. Izinto beziqale kakuhle kodwa ngoku sizibona sele ziphela ngobubi bokutshutshiswa kwabantwana bakaThixo. It's like by the time you get to the pale horse, things can't get any worse. Kubonakala ngathi ngangendlela izinto ezimbi ngayo zifikelela kuyena ncochoyi ngexesha lehashe elithuthu. And for sure, they didn't get any worse because what he sees is the souls of the slain people of God crying out and asking God, for how long is this yet to continue? Ngokwenene ke azikwazanga ukuthi bambi ngaphezu kwabe ziye zabambi xa kufikwa ngoba kubonakala ngoku kukhona
ukukhala kwabantwana bakaThixo bebuza besithi kodwa kubeni na Nkosi ungagwebi usiphindezelele. These souls under the altar, Le miphefumlo ke ephansi kwesibingelelo what does it mean? thetha ukuthini loo nto? Some people It- say it represents the people that are dead, that are already in heaven. And we know basic Adventist understanding that's completely wrong. Ngokwendlela kama-Adventist afundise ngayo engesiyiyo erongo esiyixabelayo nje kuthethwa ngabantu apha abafayo abafele elizwini likaThixo. Siyazi uba loo nto ke ayiyo. So what does it mean, these souls under the altar? Thetha ukuthini ke eli gazi labangcwele abaphantsi kwesibingelelo? Okay, Revelation 4 and 5. Where is that seen? Revelation 4 and 5. Where is that seen? Ku-Revelation 4 and 5 siyibona phi ke elidwina? Where were all these beings? We saw a throne, a lamb, 24 elders, 4 beasts. Where are they? Sizibone phi ezi zinto? Imvana, aba-24 elders, ne-thrones. They were in heaven, 4 in beasts. Where? In the most holy place. Most holy place, are you sure? Is that how we described it? Oh, Can no. somebody- It was it was in heaven, but on the first apartment. Correct. It's in heaven, in the heavenly sanctuary, in the holy place. Yes. Isezulwini le nto esiyifumana ku-verse 4 and 5 kwindawo engcwele. So in the earthly sanctuary, where was the altar? Apha ke kule sanctuary yasemhlabeni, i-altar yona ibindawo ne isibingelelo. In the entrance, We call it the outer court, right? outer court, yes. Bekuphaya ngaphandle ke xa ungenayo. Yes. The outer court is where the lamb is slain. Outer court ke kupha kuxhelelwa khona imvana. So if the lamb represents Christ, Kuba ngaba ke imvana imele uKristu, where Christ was slain was on the earth. apha ke uKristu ahlatywe khona kusemhlabeni. So the earth, the altar represents earth. Ithi ke loo nto i-altar imele umhlaba. So when he says souls under the altar, it's representing the people that have died under the preceding seal, the pale horse. Xa sithetha ke ngabantu abaphantsi kwesibingelelo, sithetha ngabo bantu abafe bebulawa kwitywina elandulela oku. They are not crying literally to God because they are already dead. Akutshiwo ukuthi ngokwenene bayalila ilumelo olu ngoba vele bafile siyazi. But you know how we use the term when the blood is demanding something. Siyazi ukuba sisebenzisa kanjani ke le ntetho xa sithi igazi linento eliyifunayo. This is only a recognition of God's people that suffered through the dark ages. Kuqatshelwa oku kwabantwana bakaThixo abathe bafa bava kabuhlungu ngexesha lobumnyama. And that blood demands for vengeance. Elo gazi ke lifuna ukuphindezelelwa. When they were persecuted, they were derided, they were mocked, they were the lowest class of citizens at the time. Babetshutshiswa, babehlekwa, besenyeliswa, bejongelwe phantsi, ingabo bona abantu benziwa intlekisa ekuhlaleni. They were humiliated and killed, some of them killed in the most demeaning way.
bahlukunyezwe babulawa, abanye babo babulawa ngendlela enesihluku ebehlisayo nje. The world looked upon them as rubbish, literally. Ihlabathi xa belibajonga babone nje inkunkuma yodoti. But it is said that white robes were given them. Kodwa kuthiwa banikwe iingubo ezimhlophe. What that represents is that their lives, which were misrepresented, Ithi ke loo nto ubomi babo obuye batolikwa bavezwa ngendlela engasiyo, their reputations that were tarnished, and their names that were defamed, amagama abo nesidima sabo esithe sangcoliswa sehliswa sacekelwa phantsi, their motives that were maligned, and their graves covered with shame and reproach by the papacy. abanjongo zabo zivezwe zimbi, namamangcwaba abo athe ambathiswa ngehlazo nokunyeliswa yiphepesi. That although they were derided by the papacy, God gave them white robes. Noxa iphepesi ibenze baba lisikizi ngolo hlobo, kodwa yena uThixo ubanika ingubo ezimhlophe. It's a representation of the work of the Reformation that began at that time. Lumelo ke lo msebenzi owenziwe yi-Reformation oqale ngelo xesha. How the pomp and pride of the papacy was exposed by the Reformation. Ulapho umsebenzi we-Reformation othe wayiveza amanyala nobubi nokungcola obebusenziwa yiphepesi. Because as the reformers began to expose the true character of the papacy, Kuba i-Reformers xa ziqalisa zimveza eyona nto ayiyo nokungcola kwakhe uphepesi. There's a lot of interference. Can we all mute our mics, please? Cela simute ke abanye bethu ii-mics, kukhona ingxolo ethile eqhubekayo. Sipho and who else? Can you mute your mics, please? There's a lot of noise coming from there. Okay, so when the papacy began to be exposed, Ithe ke iphepesi xa iqaliswa ivezwe elibala ukungcola kwayo, for who they really were, beveza ukuba bangobani kanye kanye. then the people that they had killed, Abantu aba babethe bababulala, the ones they had tried to convince the world that these were bad people, aba bantu bebemile ubupopu bubaveza njengabantu bake bababi ehlabathini. now the memories of these people began to be cherished. Kuthe xa kucingwa kukhunjulwa ngabo aba bantu baqala banconywa ngabakhona abaphilayo. That these were really the righteous people. Kwabonakala into eyona nto icacayo kuba ngawona malungisa aba bantu. And so, obviously, there is a work of vengeance that needed to be done. Ewe ke ngokungathandabuzekiyo kukhona umsebenzi wokuphindezelela kufuneka wenziwe. For their sake. Ngenxa yabo. For the unfair treatment that they received from the papacy. Ngenxa yokuphatheka kakubi abathe bakufumana kwiphephesi. And prophecy is telling us that there was a period of they were to rest for a little season until their fellow servants joined them. Isiprofethi ke sisixelela into yokokuba kuyafuneka bake bathi ukuphumla umzuzwana kodwa ke isiprofethi I don't get this sentence properly. Okay, that they were to rest for a little season and wait for their fellow servants to join them. Oh, uthiwa ke beke bafuneka bake bathi ukuphumla umzuzwana balinde ke abanye babo
ukuba bajoyine. In other words, John and everyone else reading scripture and reading all this history that transpired, Ngamanye amazwi ke uJona kwakunye nabo bonke abafunda ngale mbali ethe yavela, and read about the terrible experience of God's people during the Dark Ages. befunda ke nangamava abuhlungu abathe badlula kuwo abantwana bakaThixo ngexesha lobumnyama. We'll just ask, God, do you see what's happening? Are you just going to sit and watch all of this happen to your people? Bazawuthi ke abo, Nkosi, le nto uyibukele ixesha elingakanani ukulungela ukuyijonga isenzeka ixesha elide. But this passage is showing us that God was fully cognizant of what was going on. Ithi ke le ndima uThixo le nto ibingamsithelanga, ibiselibala njengoba iqhubeka isemehlweni akhe. God was going to honor these people. uNkulunkulu bekulungile ukuba bawonge aba bantu. But he's giving a message and says, wait a little bit. There are still more people that are going to come. Uthi ke uThixo, yimani ke kodwa kancinci kusekhona abanye kufuneka bezile bazonijoyina. Yeah, so that brings us to, we know that, of course, history has progressed for hundreds and hundreds of years since the Dark Ages. Yazi ke kunjalo kokuba ihistory isoloko ihambela phambili iminyaka elikhulukhulu okususela ke kwixesha le-Dark Ages. The promise of God's vengeance was already given at that time, but it needed to wait a little bit. Isithembiso sokuba uThixo aphindezelele abantu bakhe sasesinikiwe, kodwa bekuthiwa ke kufuneka belindile abantwana bakaThixo umzuzwana. The promise is that the actions of the papacy were not going to be overlooked. Isithembiso ke sithi imisebenzi eyenziwe yiphepesi ayizumsithela uThixo nakanye. So let's continue with the sixth seal, verse 12 to 17. Siya ke ku verse 12 to 17 sithatha ke itywina lesithandathu. Ndabona xa yalivulayo lesithandathu itywina, nanko kubakho unyikimo lomhlaba olukhulu. Lathi ilanga labamnyama njengengubo erhwexayo yoboya. Yathi inyanga yaba njengegazi, zathi iinkwenkwezi zezulu zawela emhlabeni, njengokuba umkhiwane uvuthulula amakhiwane awo atshazileyo, wakuzanyazanyiswa ngumoya omkhulu. That was verse 13. Up to You said to 17. verse? Oh, okay. Verse 14. Lathi izulu lafingeka njengencwadi esongiweyo, zathi iintaba zonke neziqithi zasuswa ezindaweni zazo. Verse 15. Bathi ookumkani bomhlaba namanene nezityebi nabathetheli waka nabanamandla namakhoboka onke nabakhululekileyo bonke bazifihla emiqolombeni nasemaweni eentaba. Bathi kwiintaba nakumawa, siweleni nisifihle ebusweni balowo uhleli phezu kwetrone nasengqumbeni yemvana. Verse 17. Ngokuba ufikile umhla omkhulu wengqumbo yayo, ngubani na ke onako ukuma? So the fifth seal represents the time of the Reformation. Once the Reformation came out, it exposed the papacy. Kina ke lesihlanu, is it fifth or sixth? Fifth. You said 5. I said 5. Yeah, ityhuna lesihlanu ke lixesha apho kuvezwe elibala ububi obesenziwa yiphepesi, yi-Reformation. So when the sixth one opens, lithi ke xa livulwa elesithandathu lona, there's a history there of the signs of the end times that is going to open up. Sibona ke iziganeko zexesha lokuphela ezizawuthi zenzeke. This is basic Adventist understanding that towards the end of the 1260, these signs began to manifest.
Ngokwemfundiso ke yobulindi ithi xa kuphela ixesha le-1260 ezi ziganeko ke zizawuthi zivelele ibala. The Bible speaks about a great earthquake, iBhayibhile ke ithetha ngenyikimo olukhulu. 1755 Lisbon earthquake. I-earthquake ke le eyenzeka eLisbon ngo-1755 It talks about the sun turning the dark day, sorry, ithetha ngosuku olumnyama. 1780, 19 May. Le ke yenzeka ngo-1780 nge-19 kaMeyi. The night of that same day, the moon was bloody. Ngobusuku ke baloo mini inyanga yaba bomvu ngathi ligazi. Verse 13, the stars of heaven falling out, 1833. Verse 13 ke uthetha ngeenkwekwezi zisiwa. Loo nto yenzekile phaya ku-1833. These signs in the sun, moon, and stars are mentioned in Matthew 24, Mark 13, Luke 21, and Matthew 24. Ezi ziboniso ke zivelile enyangeni, elangeni, ezikwekwezini. Iwazizo ezi ekuthethwe ngazo kuMateyu 24, kuMarko 13, kuLuka 21, noMateyu 24. And in Matthew 24, we are told that these signs would happen immediately after the tribulation of those days. KuMatthew 24 ke sixelelwa okokuba ezi ziganeko ziza kwenzeka nje emveni kwentshutshiso enkulu. So those days of tribulation were cut off. They were restrained by the Reformation. Ezi ntsuku ke zobunzima ziye zanqanyulelwa, zinqanyulelwa ngulo msebenzi we-Reformation. So as tribulation stopped, these signs commenced. Nje xa kuphela eli xesha lobunzima, ezi signs ke ziyaqalisa zona, ziyazaliseka. So the heaven departing as a scroll, izulu ke livela lisi-scroll okanye liyincwadi esongiweyo. that refers to the second coming, and you will see all these verses I've listed here that refer to that event. Siyibona ke loo nto iveza ukubuya kwesibini kukaKrestu. Zibe ke ezo zinto zonke zibhalwe kwezi verses esizibona zidweliswe apha. So what we see from the first seal, when we trace the history, Into ke siyibonayo kwityhuna lokuqala xa siyijonga imbali siyilandela, is that God's church was dispatched triumphantly. sibona okokuba ibandla likaThixo liye lakhutshwa lavezwa linokoyisa. It conquered the world Leyisile ihlabathi in a very short space of time. ngexeshana elifutshane. By the time the last disciple died, the gospel had reached the whole world. Ngexesha kusifa okugqibela umfundi kaKrestu, igospel ibiseyifikelele umhlaba wonke. Satan was shocked and disturbed by what the Church of God was doing. Mothusile ke le nto uSathane yamphazamisa le eyenziwe libandla likaThixo. So he was given power to take peace from the earth. Unikwe ke igunya lokuba athathe uxolo emhlabeni. So the red horse came to persecute and try to destroy and kill the church. Ihashe ke elibomvu belizele ukuzotshabalalisa lexuthe uxolo ebantwini bakaThixo emhlabeni. But that blood of the saints became like seed. Elo gazi labangcwele lisuke laba njengembewu. More people would join the church. Basuke baba baninzi ngoku abantu abangenelela kwibandla likaThixo. Satan became frustrated.
imphathe kabuhlungu emoyeni ukusondelana nale nto. It's not working. Ayisebenzi. Change of plans. Masitshintshe icebo. Sixoze omnye umphini. Stop the persecution. Asiziyeke iintshutshiso. Let's bring in the black horse. Masizise ihashe elimnyama. This black horse is going to take paganism into hiding. Sizawuthi ke sithathe ubuhedeni sibufihle sibenze The ubuKristu. the age of compromise, and when paganism becomes Christianity. Lixesha ke eli labantu belungiselela apho ubuhedeni bujika buba bubuKristu. And once the mystery of iniquity matured, Lizawuthi ke xa isikizi lesiphanziso lifikelela ekubeni livuthwe, the pale horse was dispatched. kuzawukhutshwa ke ihashe elimthuthu. This pale horse plunged the world into total darkness for 1,000 years. Lona eli hashe lifake enzozobeni umnyama ihlabathi iminyaka eliwaka. God's people hide away in the mountains. Abantwana bakaThixo bayabaleka bawuzimela ezintabeni. They are persecuted and mocked and killed and put to open shame. Bayatshutshiswa, bayanzakaliswa, bahlaziswa elibala. And Satan is celebrating because he has control of the situation. Xa ezibona ke uSathana uyavuya apetsule ebona into yoba zonke iintambo zikuye uselulawulweni. But then the souls of the saints begin to cry under the altar. God, are you Kodwa just ke- going to watch this happen? Kodwa ke imiphefumulo yabangcwele iyalila phantsi kwesibingelelo isithi Nkosi uzayibekezela kude kube nini le nto. That there were times that the Reformation breaks out to expose the true character of the papacy. Kulapho ke kuzawuvela khona amareforma eveza elibala uba upopu uyintoni kanye isimilo sakhe. So the Reformation is what brings us to the sixth seal, when the last day signs of the last days are fulfilled. I-Reformation ke isizisa kwityina lesithandathu apho sibona khona iziganeko zemihla yokugqibela zizaliseka. Those signs, the earthquake, the sun, the stars. Lapho sibona khona ke eziya ziganeko iinyikima, ukuwa ilanga nenyanga. And if you know about, if you read these chapters in Luke, Matthew, and Mark, Ufunda ke ngezahluko kuLuke, uMatthew noMarko. you know that these are the signs that Christ is coming. Siyazi ukuba ziziganeko yimiqondiso le exela ukuba uKristu uyeza. So since the Reformation, okay, since 1755, 1780 there, Kususela ke ngo-1755 ya ku-1780 kuzo ndawo, we've been in the last days. oko ke sithi yimihla yokugqibela. When persecution ended, the world went into a quiet time. Xa ke iintshutshiso ziphelayo ihlabathi liyafikelela ekubeni kube khona ukuzola. They were going to start preparing for a very, very important phase of the work. Beliye laqalisa ke lalungiselela elona bakala libalulekileyo lomsebenzi. So that's the history I've tried to depict here in this diagram. Lo mzobo ke esiwubonayo uxela ke le history esithetha ngayo. Amen. And what this does is take us into the period of the sealing, which is Revelation chapter 7. Le nto ke isithathe iye kusibeka kulaa period yokutywinwa esiyibona kwiSityhilelo chapter 7.
Are there any questions or comments, additions? I remember a passage about the period of the persecutions in the 1300s, talking about the Waldenses. Mm-hmm. So it says they were hiding in the caves at night, holding the lamps, jotting down trying to convey the message. They're writing so that the generations to come can read. So Ellen White says the experiences, all the hardships that they went through are the ones that made the gospel to shine today even more. Yeah, so it reminds me of that when we say when we're talking about the white robes. So Yeah. when you are reading those passages today, they make the gospel to shine and to be more glorious and more valuable, to see that some have been through this. So then it means it's workable, it's doable. Yeah. Oh, okay. Ndikhumbula ke sifunda ngala period ye 1300s apho kuthiwa aba bantu kuthiwa zii-Waldenses babezimele emiqolombeni. Kukubi phaya bebhala imibhalo yokuba igospel ihlala ikhona, beyibhala ke bephantsi kobumnyama, kodwa kuthiwa noba kwakumnyama nje kulaa ndawo bebehleli kuyo, kodwa le gospel yenziwe yashayina, yagqama, yaqaqamba kakhulu kuthi xa sesiyifunda namhlanje ngenxa yamava la badlule kuwo. So ubumnyama bebebhala bephantsi kwawo abukhange buyenzeka uba mayibe mnyama nayo, isuke kuphela yabenza lawa mava wabo ukuba mayishayine kakhulu. So ndithe ke ndikhumbula loo nto xa kuthethwa ngokuthi ngeli xesha le nto ye-white robes isinika ukuthi isuka igospel ibe ntle, ibe igqame kakhulu xa sisiva ngayo ngeli lethu ixesha namava bathe badlula kuwo. Yeah. Actually, the experiences of those Waldenses are beyond description. Emnyanisweni amava abo bantu esithi zii-Waldenses amazwi akanakuwachaza. Their experience shows you how much Satan hates Christ. Amava abo asivezela kakuhle okokuba umzonda kangakanani uSathana, uzonda uKristu. He stopped at nothing to destroy them. Wakho kwanto ayibiyeka phambi kwakhe okokuba ingamthintela. Scriptures could not be found anywhere. Isibhalo besingenakufumaneka naphi na. Christ knew if people are not reading scripture, he's got them. Satan, sorry. Devil, yeah. Satan. uSathana wayazi ukuba ngaba abantu bakaThixo basifumananga isibhalo ukuba basifunde, ubazuzele kuye. But those Waldenses they tell stories about how they would sit and transcribe the scriptures word for word. Kodwa lama Waldenses ayawusibalisela ngokuthi abekwazi kanjani ukusikhupha isibhalo asibhale phansi igama negama. But they would not put it together. They would just split it into small pieces and sew it into the clothes. Oh yes, kodwa le nto babenza ngobuchule, bengasithathi iscripture basibhale basiqoqa endaweni eyi-one, kodwa babhala into encinci bayithunge lapha ezimpahleni zabo, besenza ngobuchule bokwendlela ukusifihla ukuze singabiselibala elitshabeni. And then when they would come out of the mountains into the cities, they would secretly pass on these scriptures to people in the towns. Bazawuthi ke xa befumene ithuba lokungena esixekweni besuka phaa ezintabeni basinyonyobise basichwechuse ebantwini ngendlela ethile efihlakeleyo isibhalo. Yeah, there were terrible times. Lixesha elalinzima kakhulu kubo.
And God in mercy had to cut them short. Ngenxeba yakhe uThixo loo maxesha anzima uye wawanqumlela. So since the sixth seal opened up, we are in the time of the sixth seal. Njengokuba ke itywina lesithandathu sele livuliwe, sikwelo xesha lokuvulwa kwetywina lesithandathu. Okay, so are we good with that history? Are we okay? There's no questions. Kwamibuzo We ke can kule teach mbali it. sithetha ngayo. We can teach it to other people. Singanako ukuyifundisa nakwabanye abantu. The silence means that we are in accord, we are understanding. Ukuvuma kwethu ke kuxela ukuthi siyalandela kakuhle. Yes. Okay. All right. Then next time we're gonna open up the ceiling. I was hoping to do it today, but the time has run away. Kwityeli We elizayo will ke look at. Mm, kwityeli sorry. elizayo ke sizawujonga utywina. Bendicinga uba sawuyenza namhlanje kodwa ndiyabona ixesha selisishiyile. So let's read through chapter 7 in preparation for that. Masiyofunda ke uchapter 7 silungiselela ke isifundo esizayo. Let's close with a word of prayer. Siyathandaza. We thank you, Lord, that you are in control of everything that has transpired since the Church of the Apostles, taking us through the first seal up to the sixth, and that you, in spite of the work of the enemy, you have controlled everything and brought us to the time where we are anticipating the end very soon. And we thank you, Lord, that you have sent us the midnight cry message to prepare us, and that sin and suffering are soon to come to an end, because the world has suffered so much under the weight of sin. So we are thanking you, Lord, and pray that we will be on the right side of every event that is unfolding, that we may join our fellow believers that had to pay with their lives when they followed you in the dark ages. May you continue to bless us in the course of these Sabbath hours. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Thank you, Elder. Thanks, Futi, and thanks everyone for joining. Sorry, what is the next lesson for adults? Sorry, what is the next lesson for the adults? 12:30. Thank you.
Happy Sabbath, everyone. Hello. Hello. Happy Am I Sabbath. audible? Yes. Happy. Yo.